tidak bisa. Kanan Sal Priadi, kiri Bernadia. Tidak bisa dia. Oh iya. Tidak bisa dia. Lu pernah tahu nggak KTP tercantik di tahun 2019? Iya, tahu. Ini muka dia. Oh dia itu. Oh berarti pas kecil yang diculik badanmu, pas besar yang diculik jiwa raga. Aja. Mama minta jajan gak dikasih, keluar buka celana. Iya, gue mau call out Gize. Mainlah di atas ring, jangan main sama. Aduh, ngapain nih? Kita ngapain ini, Papa? Lah, enaknya ngapain kita? Saya mau cari tahu ini. Kalau kita mau berkelahi itu apa namanya? Bercocok tanam. Beda kayaknya itu. Terus apa? Boxing. Oh, boxing. Maksud lu tuh Boxing. berantem? Iya, Oh, karena saya mau belajar bela diri. belajar bela diri. Iya. Emang kenapa? Arti bela diri kan melindungi diri dari bahaya. Betul. Sementara saya kuli setiap kerja dalam bahaya. Oke, terus? Hampir setiap hari mati, jadi harus bela diri. Harus bisa bela diri ya? Ada tidak rekomendasi yang jago bela diri begitu? Ada. Wah Ntar serius gue ini. cariin. Serius. Serius. Cuman masalahnya badan, waktu. Ah? Siap nggak? Lo waktunya siap nggak? Oh itu kurang sih waktu saya. Kok kurang? Kurang, waktu saya kurang. Kurang. Sibuk saya, Oke. sibuk. Kalau duit banyak. Kalau duit banyak, waktunya kurang. Ya udah, nanti gue cariin ya. Serius ini? Serius. Alhamdulillah ya Allah. Coba gue tanya dulu ya teman gue. Coba. Handphone, coba mana handphone? Wih serius dia. Serius. Biar lu bisa bela diri, memperbaiki hati juga kan pastinya kan nanti. Wih. Wede. Coba kita telepon. Oh, orangnya udah di sini. Masa? Udah di sini. Bentar ya gue suruh masuk ya. Mbak, coba. Nah, ini nih. Lihat nih. Oke, masuk. Sini. Punten. Ah. Halo. Halo Kak. Wih Papa Rock, ini bukan bela diri, ini belahan jiwa ini. Bukan bela diri nih. Bisa jadi bisa. Bisa, Gimana? Tapi mati. bisa. Nah, Bisa Tapi mati. iya. Alhamdulillah ya Allah. Jangan. Nah, ini Lian Zef. Lian Chef. Iya. Jeff. Zef. Zef. Iya. Oh iya kalau Lian Chef masak dia Lu ya. orang Sunda nggak bisa ngomong F. Abi orang di Dito Abi mah. Orang mana? Orang jauh. Cijantung Abi. Nah, ini Lian Zef. Lian Jadi, Chef. Lian Zef. Mau belajar boxing katanya. Ini boxing betulan dia ini. Lah iya, ini jokes kemarin juara 2 kali. Wih. Wih, Kalau saya dipukul dia sih mau saya. 2 kali tewas semua dua-duanya. Mau. Wih. Mau dipukul saya di sini. Astagfirullah ya Allah. Astagfirullahaladzim. Gue telepon cewek lu nih ya. Oh jangan Oh, Pak. jangan. Jangan Pak. Oke, gimana Lian? Apa kabar? Sehat, alhamdulillah. Sehat. Papa Rock sehat. Sehat dong. Awi sehat. Sehat sekali ini di sini. Gak meyakinkan. Sehat sekali. Gimana rasanya jadi champion nih? Rasanya biasa aja. Iya. Walaupun ya kayak gitulah. Kayak gimana? 2 kali loh. Iya, alhamdulillah. Kemarin berapa? 3 kali 2 round ya? 3 kali 2 round. 3 kali 2 round. Di 2 menit. acara Pekan Gembira. Oh iya, di Kemayoran. Kemayoran. Di Expo, iya. Tapi biasa saja dia. Apanya? Tadi katanya biasa saja. Biasa Mau yang saja. heboh tidak? Apa? Mau saya kasih yang heboh tidak? Apa tuh? Anak-anak kasih yang heboh dong. Oh gitu ya? Iya. Ada intimatnya ya? Nih. Papa Rock sekarang kan lagi rame tuh tukang kayu pengendali demokrasi. Iya. Nah ini nih tukang bangunan pengendali tawa. Mana? Hei. Oh Nah, itu. pengendali tawa. Bukan pengendali air ya. Bukan mengendali air apalagi pengendali hukum ya. Aduh. Berat nih. Itu kemarin apa ya? M apa tuh? MK. Aduh. Ya, mandor dan kuli itu. Oh, gitu? Iya.
politik di sini takut. Ngeri ya? Siapa yang bahas politik? Iya ada. Tidak Bukan ada. ya, itu bukan politik ya? Bukan. Apa itu? Apa itu? Tukang-tukang kan suka baju partai. Bukan politik itu. Belajar boxing itu dari kecil atau baru-baru ini sih? Oh, gue lahir langsung boxing gue. Oh, Enggak masa? dong. Wih. Enggak. Jadi kalau Baru. lahir tuh keluar biasa kan ngeyak-ngeyak kau boxing begitu. Enggak gitu. Enggak gitu. Terus? Baru 2019. Oh, Muay Thai 2019. tapi bukan boxing. Oh, Muay Thai. Oke, kita sudah tahu banyak fakta-faktanya ini orang. Ini orang. Katanya ini orang waktu kecil tinggal sendiri. Iya. Kau Nabi Adam. Lawak banget ya guys. Maksudnya tinggal sendiri itu bagaimana? Iya, tinggal sendiri tuh gimana Tinggal maksudnya? sendiri. Jadi kayak orang tua kerja terus tinggal sendiri, ngasuh kakek plus ngasuh adik juga masih kecil. Tinggal bertiga itu namanya. Iya, tapi kan saya yang ngasuh, saya yang bikinin makanan, saya yang nyuci baju, saya yang ngepel. Tapi kan konteksnya tinggal bertiga. Itu Kecuali tapi- ngasuh sendiri baru. Tapi SMP baru tinggal sendiri. Oh, SMP sendiri. Iya, jadi SD itu SD. SD Oh, itu aku SD. ngasuh orang dulu tuh, ngasuh anak adik aku, anak lagi. Adik aku sama kakek. Terus waktu SMP aku baru belajar tinggal sendiri gitu. Oh, belajar tinggal sendiri ya. Iya, belajar lah. Saya Nanti juga kita- tinggal sendiri, saya cuma bukan belajar terpaksa. Terpaksa saya. Iya, namanya terpaksa ya. Terpaksa. Terpaksa. Terus SMP tinggal sendiri. Tinggal Emang sendiri. yang lainnya kemana? Ada tapi kayak kakak pesantren, pondok pesantren kan. Aku juga harusnya pondok pesantren ya, tapi aku anaknya agak lain. Jadi aku nggak mau masuk pondok pesantren. Agak lainnya bagaimana itu? Nggak. Ini agak lain tuh jegel gitu-gitu bukan? Medion. Bukan? Bukan. Oh, bukan Bukan. itu Bukan agak orang lainnya. Batak. Bukan. Kakak aslinya orang mana? Bandung. Bandung. Hirup aing Apa kumaha gini-gini? aing anjing. Baru dak poel, udah deh, aing mah. Sarua Persib atuh. Bang, yang di Bandung tidak ada yang begini-begini, Bang. Masa banyak kan? Yang begini-begini tuh di Kayangan, Bang. Anjir. Masuk. Bang, biasa itu orang cinta lokasi kan? Oh iya. Biasa. Iya. Bisa aja. Ini kayak dari hati nih ya. Tidak. Oke, lanjut itu apa? SMP lu tinggal sendiri. Iya. Tinggal Jadi, sendiri SMP. tinggal Terus sendiri. itu ngekos. Enggak, tinggal di rumah lah. Tinggal di rumah. Enggak Bentar, ngekos. bentar. Ngekos tuh aku baru 2018 Oke. belajar. Bentar. Kan pas SD lu tinggal sama kakek. SD iya. Oke, 3 orang kan. Iya, adik. Terus Oke. yang lainnya pas udah SMP, adik pesantren. Nah si kakek sama ini kemana? Meninggal. Oh, Bismillah. Kita bahas yang lainnya. Berarti pas SMP tuh betul-betul sendiri, Kak? Betul-betul sendiri, tapi akhirnya cuma 2 tahun, tapi akhirnya ketemu sama orang tua. Maksudnya bukan ketemu, tinggal sama orang tua. Oh, Lah, alhamdulillah. dari SD sampai SMP orang tua kemana? Kerja. Oh, kerja Kerja tapi nggak tinggal dua-duanya. satu rumah. Oke, I see. Mungkin orang tuanya sibuk. Sibuk. Kayak mungkin kalau zaman sekarang tuh orang tuanya di Jakarta, anaknya di kampung sama Iya. kakek nenek gitu Iya, ya. iya, kayak gitu. Demi anak, begitu. Demi anak ya. Betul, Karena kalau di sini dua-duanya kerja kan anak nggak dipegang sama siapa-siapa ya kan Iya. bahaya juga. Iya. Oke, terus SMP tinggal sendiri Tinggal sendiri sama orang tua sama juga. orang tua. Akhirnya sama orang tua. Akhirnya sampai orang tua, oke. Iya. Ya kayak gitulah, pokoknya sampai masuk SMP tuh ngejual sepeda. Hah? Ngapain? Ngejual sepeda jual buat sepeda? buat masuk SMP. Oh, kamu yang jual apa orang tua yang jual? Aku yang jual. Oh, kamu yang jual. Jadi Jual berapa waktu itu? Waktu SD tuh aku ulang tahun. Apa? Jual berapa waktu itu? Jual 600.000. Sepeda apa? Sepeda apa ya? Sepeda gunung gitu deh. Pokoknya belinya nggak segitu. Itu Belinya tahun berapa? lumayan. Tahun berapa nomor Lupa lah. Tahun Iya, berapa SD ya kamu itu? tahun berapa kira-kira? SD aku tahun berapa ya? 2013 kalau tidak salah. Enggak lah, itu aku aku kayaknya udah SMP itu. Oh, SMP. Oh. Ya SMP. tahun segitulah ya, Iya. 600.000 sepeda. Iya, buat jual sepeda. masuk SMP. Buat masuk SMP. Oke, terus? Terus kayak jual sepeda tuh 2, aku punya sepeda 2, dua-duanya tuh dari hasil
Nyuli. Kan sorry, maaf. Enggak, dua-duanya tuh hadiah ulang tahun, tapi kayak ya udahlah jual aja lah buat bantu orang tua. Gitu. Ya masuk SMP, 600.000 itu. Beli apa saja itu 600.000? 600.000 bayar masuk daftar doang, sisanya nunggak. Saya nggak, memang sih bagaimana pendidikan mau maju Pak kalau dikasih bayar terus anak sekolah. Itu semua tinggal di Bandung terus deh. Tinggal di Bandung terus. Sampai SMA, sampai kuliah. Sampai SMA. Jadi waktu SD itu aku pernah ditawarin main film. Wih, Ceritanya ini Ceritanya. apa ya? Terus Dramatis tapi Iya, ada kayak di TV-TV begitu cerita Iya. sedih. Dulu kamu gimana? Iya. Saya gini-gini. Tahu-tahu Cocok nih. drama banget deh pokoknya. Drama banget. Terus SD tuh tawarin main film, cuman pada saat itu aku kan ada adik ya, ngasuh adik, terus aku nggak dapat izin dari kakek yang ngasuh. Maksudnya yang kan itu aku anggap orang tua kan, karena Iya. apa-apa aku dari kakek izinnya. Nggak diizinin. Terus tapi ada pergi tuh cabut dari rumah 3 bulan, kagak sekolah. SD. kenapa? Karena jadi anak pang. Enggak. Ke Jakarta. Ke Jakarta. Oh, ke Jakarta. Terus aku ngalamin ini jadi ekstras yang dibayar tiap hari cuma 60.000 Oh sama nasi iya. kotak. Kirain bener main film. Ternyata ekstra. Ekstras. Taunya iya yang hahi lewat-lewat doang, nggak kelihatan. Itu lu sendiri ke Jakarta? Iya, sendiri ke Jakarta. Sendiri. Kelas 6 SD. 6 SD. 6. Taruh tadi SD itu balik lagi ke Bandung atau stay pas SMP Masih di Bandung. Berarti sepeda wakti itu masih Oh, di ada. Bandung. Masih ada kalau itu. Masih ada. Pulang dari sana. aku Pulang dari jual sana sepeda. baru dijual. Iya. syuting, Terus ekstras. abis itu nggak mau lagi tuh syuting, apaan sih nggak jelas gitu kan, cuma dibayar segitu capek pula gitu kan. Udah capek seharian. Capek banget tuh, mana cuma lewat-lewat kagak kelihatan mukanya kan. Iya. Terus dikasih dialog dikit Iya, langsung iya. nervous. Kayaknya gua nggak cocok dah depan kamera, kayak tadinya mikirnya kayak gitu. Terus ya udah balik ke Bandung. Bandung jual sepeda tuh. Jual balik ke sepeda, Bandung. masuk sekolah lah jadinya. Oh jadi sekolah. Iya. Itu sekali doang tuh ditawarin syuting. Enggak, SMP ada yang ngawarin lagi. SMP ditawarin Ada lagi. yang ngawarin lagi. Cuman kalau yang SMP beneran tuh. Beneran yang nawarinnya. Apa tuh? Syuting apa? Kagak lewat-lewat. Main FTV. FTV, FTV apa? FTV itu loh, yang ada Apa? di TV. Iya, Iya, judulnya FTV judul. kan film TV. Judul. Biasanya judulnya lupa. Lupa judulnya. Pokoknya backsoundnya ada Bagindas. Iya. Pokoknya itu ya. Iya. Intinya yang kalau turun dari angkot jatuh sebenarnya. Iya, aku tapi itu kan. bener ada adegan naik angkot ya. Kamu, saya supirnya di situ. Tidak sadar ya. Tidak sadar ya. Sadar nggak? Enggak. Lah, Ya. berarti bohong. Tapi itu tahun berapa kak? Lupa. Itu tahun 2015 kayak. Oh 2015an. Lagi naik-naiknya FTV. Iya. Lagi naik-naiknya FTV. Sama ada fakta baru nih. Apa? Papa Rock. Dia pernah ke Sambar Petir. Hah? Masa iya? Iya, saya pas baca tuh di awal tidak percaya. Saya pikir dia pernah jual sambal petir. Saya pikir awalnya begitu. Ternyata di Sambar Petir betulan. Emang pernah disambar petir? Iya, makanya jadi superhero. Cilah superhero. Enggak, di umur Iya, berapa kok bisa kesambar? Kamu kuat kan? Ini masih ada Kuat. strumnat. Kuatir. Kuat Kuatir. Khawatir ya. Enggak, umur berapa kok bisa kesambar sih? Itu belum masuk sekolah TK belum sih, kayak umur 2 tahun 3 tahun. 2 tahun 3 tahun. 2 tahun apa Kesambar? 3 tahun? 2 tahun lah kayaknya. Setara Krisna. Flash cuy. Setara Krisna. Terus umur 2 tahun atau 3 tahun kesambar petir? Kesambar Iya. petir 2 masalahnya. tahun apa 3 tahun? 2 tahun kayaknya, 2 tahun. Ih, Ini Kesambar petir beneran ya, ini geledek gitu. Beneran. bukan kesambar halilintar kan yang siap bukan kan? Betul-betul petir kan? Betul. itu gimana ceritanya coba? Jadi- kok bisa gitu? Kayak di rumah Majalengka kan, ibu bapak asli dari Majalengka kan. Majalengka. Terus di sana punya rumahnya itu
lumayan besar dan emang banyak kaca-kaca gitu. Oh. Terus ada suatu hari aku lagi duduk di depan balkon teras gitu sama Om. Terus masih ingat tuh dulu tuh laptopnya tuh masih netbook yang kecil gitu loh. Kayak anak kecil kan kalau misalnya lihat yang kayak gituan itu apaan tuh, kepo kan. Terus ke depan duduk tuh sama Om. Yang lain-lain lagi di ruang tamu. Terus habis itu ada suara dari dalam rumah TV meledak. Terus habis itu aku lihat dari pintu. Jadi nongol gitu tuh gitu. Terus ada apaan? Terus habis itu pingsan deh. Nggak inget apa-apa. Oh, di dalam rumah. Kamu di dalam rumah. Aku tuh nongol ngelihat ke dalam rumah ada suara apa tuh, kan ada kayak Posisi suara di luar. Posisi di luar. Oh. Terus pas nengok nggak tahu ada apa, terus pingsan. Dibawa ke Oh, rumah sakit. berarti sambar petir ini berarti nggak secara langsung. Nggak secara langsung. Iya, Nggak secara langsung. Berarti ke rumah TV meledak mungkin Iya. ampas-ampasnya. Jadi gitu dia ya. kayak ini anti petirnya rumah. Jadi menjalar keluar lewat dia. Kayaknya ya. Kayaknya. Jadi pas dia nengok udah lupa. Udah lupa. Iya. Tahu-tahu dibawa kemana? Di rumah sakit? Dibawa ke rumah sakit. Abis itu pas di rumah sakit 2 minggu lebih tuh sering nangis. Karena ini ada suara kayak gitu loh di kuping. Oh. Nah itu berisik banget, bikin pusing, bikin nggak bisa tidur, bikin nggak enak makan. Pokoknya bawaannya pengen nangis, katanya dulu gitu, nangis mulu. Akhirnya dibawa ke dokter, terus disarankan untuk ke THT. Oke. Terus waktu ke THT diperiksa Nah, iya. lah. Ada efeknya nggak? Enggak sih, enggak karena Pusing-pusing doang. Ada efeknya Pak, sekarang berkilau dia. Aja. Masuk ya terus sih. Masuk tuh, pokoknya Masuk terus lo ya. kapan ada peluang masuk saja terus. Masuk terus ya. Nah, pas lo diperiksa ke THT, ada apa di kuping lo? Ada pohon beringin? Bukan itu ya. Jadi waktu diperiksa ke THT, Oke. itu ternyata ada biji-biji di dalam kuping. Kan kayak di ronsen atau apa sih yang palanya gitu dah pokoknya. Jadi dilihat lah dalamnya ada apa kan. Iya. Ada apa? Nah, ada biji-biji. Ada biji. Biji apa? Biji-biji, ternyata ada biji pepaya di dalam Biji pepaya. kuping. Serius kok bisa masuk? Iya, nggak tahu kenapa bisa Biji masuk. pepaya itu gede apa kecil ya? Kayak tai kambing Bang, kayak tai kambing. Bentuk serius ini serius. Tapi iya ya. Iya, Oh, Bang. betul ya? Iya. Oh, mungkin ceritanya Heeh. petir itu nyambar pohon pepaya dulu. Terus Terus masuk Meledak pepayanya. oke meledak ke Terus rumah, ke TV meledak. TV, terus masuk ke kuping dia. Iya. Makanya dia pingsan. Makanya dia pingsan. Sebenarnya Kayaknya gitu ya. masih baik-baik saja, cuma pepayanya di sini mau tumbuh. Enggak, untungnya udah dikeluarin. Kalau Oh, nggak dikeluarin baru tumbuh nih sampai sekarang kayaknya gua nggak di sini gua. Di mana tuh? tapi bagus. Kalau ada pohon pepaya mau makan sop buah tinggal petik di sini kan. Terus udah dikeluarin. Dikeluarin. Terus ada efeknya nggak setelah dikeluarin itu? Dikeluarin ada efeknya. Efeknya adalah aku Jadi ke apa? THT. Aku ke THT dari umur kejadian itu sampai aku kelas 5 SD ke THT tiap bulan dan ngambil obat. Kenapa? Jadi aku kalau tidur itu harus ditetesin gitu, ada obat kayak obat tau gak sih obat orang sakit mata? Ya, Insto. pokoknya bukan Insto. Bentuknya mirip kayak gitu. Bentuk obat ya. Untuk obatnya, oke. Terus kayak harus ditetesin ke kuping tiap mau tidur. Kalau enggak gitu, bangun tidur tuh langsung banyak itu langsung jadi kolam renang di bantal. Hah? Apa Kayak tuh? bau kuning gitu. Oh, congean. Oh, oke. Mirip sama itu. Jadi kayak harus selalu ditetesin sebelum tidur. Iya, harus selalu ditetesin karena kalau begitu bahaya, tidak bisa pinjam headset, Bang. Malu Bahaya. sama teman, malu, pinjam dong. Kuning, Kuning. kalau nggak hijau ya. Tapi sorry, sebelah kanan dengar. Ya dengar. Yang kiri ya nggak dengar. Oh, yang kiri ini tuh. Yang kiri. Jadi gara-gara itu jadi nggak bisa dengar. Nggak bisa. Oh, Jadi sebelah kiri. Enggak sih, sebenarnya proses gitu loh, kayak nggak langsung nggak bisa dengar tapi sedikit Lama-lama menghilang. Iya, lama-lama menghilang. Oh, Tapi gitu. bener-bener nggak dengernya tuh waktu sadarnya tuh pas kelas 5 SD. 5 SD tuh umur berapa? Oh, baru benar-benar Baru merasa. bener-bener kerasa kayaknya gue bener-bener gak denger deh. Tapi meskipun telinga kiri nggak dengar, dia bakalan jadi pendengar yang baik. Anjay. Karena yang ngedengar kanan, Kanan. kiri nggak keluar. Iya benar. Jadi masuk nggak dikeluarin lagi sama dia. Iya, nggak dikeluarin lagi sama dia.
Bagus. Iya. Tapi dia tidak bakalan rasain nih, Bang. Komedian mahal nih, ya kan? Ayo buru masuk semua mumpung masih murah ini. Iya. Tapi dia bagus, Bang. Dia Apa? tuh tidak bisa ngerasain indahnya lagu-lagu enak begitu. Kenapa? Dia tidak bisa kanan Sal Priadi, kiri Bernadia. Tidak bisa dia dengerin. Oh iya. Tidak bisa dia komparasi berdua. Iya bisa. Satu-satu harus satu-satu. Harus satu-satu. Satu ya. Iya. Ya udah, akhirnya kelas 5 SD tuh berhenti. Jadi cairan yang ada di dalam kuping itu berhenti, nggak keluar lagi. Entah nggak tahu kapan ternyata berhentinya tuh. Tapi pas kelas 5 SD tuh ternyata pas ada suatu momen nggak pakai itu lagi. Terus paginya ternyata nggak keluar apa-apa. Akhirnya ya udah nggak dilanjutin lagi. Tapi itu beberapa bulan kemudian ke THT lagi, katanya udah nggak keluar cairannya, udah aman. Cuman kalau misalnya kadang-kadang masih keluar gak apa-apa, dibersihin aja gitu. Tapi biji pepayanya kamu simpan tidak? Enggak lah, buat apa? Kenang-kenangan. Tadinya mau dilempar ke atas biar tumbuh. Oh, kasih ke tikus. Iya. Kayak lempar kayak gigi copot Iya. begitu kan. Kamu umur berapa sih? Umur Sekarang? tahun ini 22. Dua-dua. Dua-dua. Udah punya pacar belum? Enggak. Nggak punya. Enggak. Kenapa? Hah? Kenapa? Enggak apa-apa. Udah. Kuat, Tapi pernah aku sendiri pacaran? juga kuat. Tapi pernah pacaran? Pernah lah. Oh, pernah pernah. banget. Sama. Pernah banget. Sama orang lah. Orang. Iya terus. Kapan terakhir pacaran? Terakhir pacaran awal tahun. Tahun berapa dulu? Awal tahun berapa? 2024. Aku pacaran dari SD. Hah? Dari SD udah pacaran? Cuman ya Pacaran. pacaran Pacaran dari SD tuh ngapain konsepnya Iya. check in? gagal lah Nggak gitu, gila. Sa. Oh, Pacaran, konsep bantu pacaran. jualin sepeda, Bang. Oh pacaran. Pertama pacaran kelas 3 SD. Wih, Kalau kelas 3 SD aku pacaran sama teman satu kelas. satu Itu kelas. Iya. apa konsep pacaran menurut lu tuh di kelas 3 SD itu apa? Iya, cuman yang kayak dia pacar aku. Oh, pamer. Oh gitu, Pamer. Cuman yang gitu-gitu doang. Oh, gue pikir cekin. Kagak lah. Ya anak zaman Kagak, sekarang kan anjir. buset deh. Oh gitu, jadi kayak Kayak gitu. suka-sukaan. Suka-sukaan aja. Pinjem-pinjeman pensil gitu Iya, ya. kayak Tukaran Oh. kertas binder gitu. Iya, kayak Iya gitu kan? ngalamin ya. Alamin. Kita satu SD kok dulu. Terus satu SD. Iya. Udah satu SD, satu film FTV pula ya? Iya. Wih, gila luar Kayak biasa. takdir ya? Ah, Kayak takdir. Ih, lah tidak usah dipungkiri. coba kasih efek nih. Kasih efek. Terus. Pacaran SD. Iya, tapi pacarannya cita-cita monyet. Tapi waktu SD tuh aku pernah pacaran lama setahun. Tapi sekarang aku masih berteman sama orang itu. Oh gitu. Iya, pacaran Keren. 1 tahun waktu SD dari kelas kenaikan kelas 5 sampai kelas 6 mau masuk SMP tuh putus. Karena kita mau berpisah jadi kita putus. Bener-bener loh. Ceritanya dia luar biasa. Tragis ya. Tragis terus ya. Terus. Terus habis itu SMP pacaran. SMP tuh pacaran sekali doang, tapi lama 5 tahun. Sebelum itu aku ditolak sama cowok berkali-kali. Sampai pernah diludahin, dikatain ditolak Wih. waktu SMP. Habis Terus itu? tuh cowok abis gua agak tenar lah ya, agak terkenal. Terus kayak ngedeketin gitu, minta maaf. Standar lah. Jual itu mah mahal dong standar. pasti. Cihalah. Followersnya 1,4 M loh sekarang. Wih, M-nya yang Ember. juta kan, bukan ember kan. Masih aja. Kurang terkenal apa tuh ya kan? Iya. Langsung deketin semua tuh ya. Tapi follower lu bisa segitu gue inget tuh. Ternyata dia itu, lu pernah tahu nggak KTP tercantik di tahun 2019? Iya, tahu. Ini muka dia. Oh, dia itu. Iya, sama Ariel Tatum. Ariel Tatum. Nah, sama dia Foto udah. KTP tercantik. Ah. Wih. Itu Iya, udah iya, beda iya, orang. Coba lu itu, browsing lu beda nggak orang percaya, itu. coba. Ingat Beda orang, ingat beda saya, orang. ingat Ingat. saya Pak. Saya print di Beda, rumah beda itu. Di-print. Ingat saya. Berlebihannya, berlebihannya. Pertanyaannya di print disimpannya di mana tuh fotonya? Iya. Bawa kasur. Kan dokumen. Penting. Oke. Makanya dia followernya bisa sampai 1,4. Oh, yang gara-gara pas gua liat, KTP itu. Iya, cantik banget. Alah, bohong nih. Karena rambutnya nggak gini, rambutnya panjang. Iya. Ih, girly banget tuh. Tau gini gue deketin sama lu gitu. Iya kan? Nah, oke.
akhirnya mantan lu berusaha untuk mendeketin. Bukan mantan, cowok yang dulu aku suka yang Oh nolak iya. Dulu kamu kejar-kejar. Kejar-kejar. Iya, ngejar-ngejar kan. Terus ya udah, akhirnya nggak mau aku sama Nggak mau. cowok-cowok itu nggak mau. Oke. Yaudah aku pacaran sama cowok terus 5 tahun dari kelas 2 SMP sampai lulus SMA. Gila lama Udah banget. kayak kredit motor gue. Dia kayak hidupnya konsepnya pacaran sama sambal petir udah. Udah gak ada lagi kayak konsepnya sama jual sepeda. Ya kan? Pacaran lama gitu, putus. Putus. Kenapa? Ah, Kon udah nangis aja. Kenapa? Terlalu deep. putusnya gara-gara ya gitulah. Biasa cowok namanya juga. Namanya Gara-gara juga- apa? Ini bukan karena nangis ya. Pilek. Oh bukan karena diputusin cowok itu? bukan. Oke, diputusin gara-gara Selingkuh lah. siapa? Siapa? Masa saya yang Ya selingkuh? kan nggak tahu, Iya, bisa ya, aja nggak sekarang. tahu. Sekarang cewek bilang nggak selingkuh, atau selingkuh. Iya. Enggak pernah selingkuh alhamdulillah, belum pernah. Belum pernah Amin. selingkuh. Terus Belum pernah. diselingkuhin. Ya diselingkuhin. Oke. Selama ya kurang lebih 5 tahun itu diselingkuhin beberapa kali. Mungkin dia uploadnya SIM kali, jadi lebih suka dia. Yang ceweknya, kamu cuma KTP. Iya. Diselingkuhinnya sama teman, sama orang kenal kamu. Dia sih selingkuhnya ya aulah sama siapa? Sama cewek-cewek gak jelas ya. Kalau sekarang mah bilangnya apa? Cewek-cewek apa tuh? tidak. Ani-ani. Gitu lah pokoknya. Apa tuh? Nggak boleh tuh, kena pasal loh ngomong. Apa? Terus ya udah putus. Oke. Terus pacaran lagi. Mm-mm. Itu kalah kan sama orang baru kan. Mm-mm. Selingkuh Iya. tuh. Kalah sama orang baru terus tuh. Terus pacaran lagi sama cowok setahun habis itu. Setahun. Terus Terus kalah kalau juga. putus. Putus juga. Putus juga. Sama putusnya Tapi dia kenapa? lebih menyakitin. Kenapa? Selingkuhinnya. Oh diselingkuhin juga? Iya, Sama? cowok. Hah? Maksudnya? Sama cowok. Diselingkuhin. Ternyata 5 tahun diselingkuhin sama cewek itu nggak ada apa-apanya. Dibandingin 1 tahun diselingkuhin sama cowok itu rasanya kayak Serius. malu iya, sakit iya. Wih. Nih. Double kenalin. kill pokoknya. Aku pacarnya. Oh. Gila cici banget ya. Iya. Serius. Diselingkuhin sama cowok. Aduh. Double kill. Cantik ya. tidak cowoknya? Cantik lagi. Udah Cantik. rubah soalnya. Udah rubah. Iya. Ih. Tapi saya ada fakta baru nih, saya Apa? cari-cari. Dia itu zodiaknya Libra, Totoro. Aduh, zodiak lagi. Iya, zodiaknya Libra dia. Gen Z banget emang ya, umur 22 ya kan? Iya, saya 21, Bang. Dari mana 21? Beneran 21? 24, saya 24. Oh, 24. Oh beda dikit ya. Iya. Masuknya Gen Z gak tuh 24? Gen Z. Gen Bang. Z. Gen Z juga? Gen Z, Bang. Waduh, gua dikepung sama Gen Z nih guys. Gimana Zodiaknya ini? dia Libra. Jadi Libra. Libra itu keunggulannya tuh gampang beradaptasi, disukai banyak orang. Iya. Tapi tidak disukai pacar sendiri. Makanya diselingkuhin terus Makanya ya? diselingkuhin terus. Udah gitu diselingkuhin sama cowok lagi. Sama cowok lagi. Aduh. Ya ampun. Pasti nggak berotot dong. Apanya? Eh? Apanya? Iya, gua nggak tahu Selingkuhannya. apa yang berotot. Selingkuhannya. Se- Biar stigma itu gue pengen patahkan. Oh, Sigma. Oh, enggak. Berotot. Berotot. Enggak patah deh. Enggak patah deh. Waduh, Enggak Tapi patah emang deh. dia berotot. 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 Tapi nggak semua lah guys. Nggak semua. Tuh segelintiran doang. Iya, iya. Karena gue maco nih. Gue Maco. Oh iya. Saya percaya sih, Pak. Maco. Hmm. Saya kemarin tuh malam ngajak ngapain? Anjir. Ngapain bareng? Ngapain? Biasa lah. Biliar, sodok-sodok bola. Sodok-sodok nih. Bola. Terus abis putus nggak mau pacaran lagi. Abis itu pacaran lagi lah. Oh, pacaran Wah, lagi. emang agak lain. Agak lain. Pacaran lagi. Agak Tapi lain. dari dulu emang dasarnya nggak bisa jadi pemain ya, dimainin mulu. Oh. Jadi ketemunya mereka begitu lagi. Belum dapet yang pas. Belum dapat yang pas. Cantik loh. Iya. Kayak gitu. Pacaran lagi 3 tahun. 3 tahun lagi. Abis 1 tahun 3 tahun. Terus Ih.
Habis waktunya pacaran terus ya. Iya makanya kalau sekarang sih nggak mau pacaran, langsung gini aja. Apa itu? Saling. Kasih cincin. Oh, asli cincin. Saya tidak peka sih, sorry ya. Nah, gue sempet sebelum dia datang kan gue browsing tuh, nyari-nyari, pokoknya gue nyari-nyari fakta. Jadi ini gue nanya nih, pas masih kecil katanya pernah diculik. Wih, Nah iya, gue nanya, bener gak sih? serius itu? Pernah diculik? Oh, berarti pas kecil yang diculik badanmu, pas besar yang diculik jiwa raga. Aja. Ini masuk terus nih. Kacau sih kalau orang-orang tidak masuk ini. Kacau sih. Ajarin. Iya. Serius itu diculik? Pakai mobil artop begitu? Itu Serina. Kalau pakai Betulan hardtop. Serina, oh. Iya, bukan Serina. Kalau aku tuh dulu liar banget, jadi suka nongkrong di barbershop. Liar banget. Macan kamu, macan. Emang aing mau. Aing mau. Kan Bandung. Iya, Saha Bandung. ieu. Tuh mau. Terus habis Barudak itu well pokoknya barudak mah. well lah, pokoknya Madonet ku Barudak aing. well. Kok bisa diculik tuh gimana? Jadi dulu tuh suka nongkrong di barbershop. Barbershopnya itu kakek-kakek yang Umur jaganya. berapa? Kakek-kakek. Itu umur 3 tahun. 3 tahun. Gua gak ngerti di 3 tahun, 2 tahun dia udah kesambar petir, 3 tahun dia keculik ya kan. Iya. Terus Habis itu suka nongkrong di barbershop dan 3 kali diculik itu di tempat yang sama. 3 kali. 3 kali diculik itu di tempat yang sama. Ih, 2 Pak Prabowo sama nyapres cowok. 3 kali loh. Tidak tahu sih. tipis. Wuhui. Terus Tabrak-tabrak masuk. Iya. Saya 02 saya. Iya. nah. Terus Ya udah kayak suka nongkrong di situ, akhirnya kan dulu aku suka ini kan, suka jajan. Jadi kalau misalnya diiming-iming jajan tuh aku mau, siapapun yang ngajak aku mau. Wih. Jajan yuk gitu. Mau, langsung berangkat kalau ada orang ngajakin jajan. Sampai sekarang masih mau. Ada nih 5.000 di sini. 5.000. Terus. Iya. Terus abis itu ya udah pertama kali diculik itu sama cowok. Udah lumayan jauh lah dari lokasi. Itu tuh di pinggir jalan barbershopnya. Jadi dari rumah lumayan jauh. Diajakin jajan, ternyata melipir kayak ke seberang gitu, ke pinggir-pinggir gang. Terus ketahuan sama tukang cukurnya. Dipanggil, "Mau kemana?" katanya gitu. Terus ya udah nggak tahu, karena nggak inget ya. Pokoknya diambil, dibawa lagi ke tempat cukur. Tempat cukur. Iya, orangnya kabur, pergi. Bilangnya karena aku ngajakin jajan katanya. Wah, ngapain gua ngajakin gila jajan umur 3 orang nggak tahun bisa kenal. ngajakin jajan. Iya. Terus ya udah, ya kedua kali di situ juga tapi sama cewek. Sama cewek. Iming-iminginnya balon. Diiming-imingin balon. "Yuk beli balon yuk," katanya gitu sambil lewat tuh. Terus kayak mbaknya kelihatannya mah baik, kagak nyulik gitu. Terus nggak tahu kenapa nyulik ya. Dibawa lumayan jauh tuh, kayak berapa meter ya, sekilo lah ada lah. Hah? Tuh Udah jauh lah kalau dari sekilo. tempat, iya sekilo. Terus ada tetangga naik motor lewat, ngelihat di apa sih, dipegang sama mbak-mbak kan. Tanya, "Mau kemana Lia?" Terus akhirnya dibawa pulang karena nggak tahu, mbaknya nggak jawab kan, ini anak siapa. Katanya si mbaknya juga bilang, "Ini nggak tahu, anak orang nemu di jalan," kata gitu. Oh, kata si mbak-mbak itu. Iya, mbak-mbak. Akhirnya gagal lagi. Gagal lagi. Gagal. Oke. Yang ketiga berhasil nih. Biasanya gitu. Biasanya Konsepnya begitu. Konsepnya begitu. Nah, coba. Hampir 50%. Oh, masih hampir. Gimana tuh ceritanya? Itu hilang, gak tahu kejadiannya gimana. Kalau yang itu nggak ingat, karena nggak ada saksinya juga. Jadi ketahuannya di pasar, ketemunya di pasar. Jadi dari rumah ke pasar itu sekitar 3 kilo. 3 kilo. Udah, Rumah jadi ke pasar. dari barber itu lokasinya masih sama ya, di Masih barber sama. itu. Dibawa ke Hilangnya di pasar. situ. Dibawa ke pasar. Kayaknya mau dijual apa gimana gitu. Iya, Mau bareng Ketemunya dijadiin di ikan pasar. asin kali lo. Mau dijadiin ikan asin. dijejerin bareng tomat gitu kan. Iya. Ketemunya sama siapa? Ketemunya karena dicari, kan hilangnya lebih dari 12 jam. Oh. Kalau itu hilangnya lebih dari 12 jam tapi nggak bisa lapor polisi. Iya. Akhirnya kayak diumumin di toa masjid. Diumumin di semuanya gitu. Ketemunya di pasar lo lagi ngapain? Lagi makan. Orangnya yang nyuliknya? Nggak ada. Loh,
Tapi ditanya sama tukang dagangnya, ini anak sama siapa kesini? Sama cowok. Tapi nggak tahu kemana cowoknya, nggak ada. Kayaknya pas tahu aku ditemuin sama orang-orang dia kabur apa dia sendiri. ngeliat kali dari jauh, Ah. kayaknya cabut Iya, deh iya, gitu iya, kali. iya. Atau mungkin dia tersesat bang dalam pasar. Lu nggak mau lagi nih masuk lagi yang ketiga bawa itu lu? Tidak usah. Nggak mau, tadi kan supir, ya usah. kan FTV. Terlalu maksa. Terlalu maksa. Iya, itu terlalu waktu. Terlalu maksa. Terlalu maksa ya. Iya. Terus akhirnya pulang tuh ya. Iya, akhirnya pulang. Tapi pulang itu dimarahin habis-habisan, nggak boleh main lagi. Karena kayak ya ntar diculik lagi katanya gitu. Gila gede gini aja udah mau culik. Iya. Ntar gue culik ntar. Terus ya udah deh, nggak main-main ke sana lagi. Tapi kan karena anaknya nggak main keluar kan nggak ada yang jajanin nih. Iya. Ya udah kayak mau minta jajan nggak dikasih, keluar buka celana. Hah? Buka celana ngapain? Siapa yang buka celana? Anjing out of the box banget ya. Untuk apa? Untuk ngapain? Ngancem biar dikasih uang, gertakan. Jadi kayak mau minta uang nggak dikasih, ya udah lari keluar rumah sambil nangis sambil buka celana. Gitu. Dikasih Dikasih akhirnya. akhirnya. Waduh, Itu kamu mau jajan nggak sekarang? Bilang nggak? Bilang nggak? Aku yang bilang. Kamu minta jajan, aku nggak kasih. Sekarang buka. Gue biarin ya kan, biarin aja buka. Saya tambahin pak, saya tambahin. Iya, ya kayak gitulah pokoknya. Jadi kalau nggak dikasih duit keluar rumah buka celana. Akhirnya nemu strategi itu karena nggak dibolehin main keluar. Aduh, terus. Ya udah, tapi itu jadi malu sampai sekarang. Karena tetangga-tetangga kan inget ya. Ingat. Iyalah, Iya, pastilah. Ingat. Pastilah. Iya, sering dibahas. Kalau ada fotonya lucu sih. Ya Allah, untung nggak ada fotonya. Terus pakai AI jadi bisa lari begitu. Aduh, terus. Nggak ada fotonya, ya Allah, nggak ada sih. Terus kalau ada mau lu sebar gitu. Jangan. Jangan. Terus Jangan. akhirnya nemu strategi itu. Iya, akhirnya nemu strategi itu. Jadi dari kecil aku selalu menemukan strategi gimana caranya mendapatkan jajan. Ya. Karena aku dulu waktu di barbershop itu, di tempat cukur, itu juga aku pernah ditabrak. Jadi sebelum diculik tuh aku pernah ditabrak beberapa kali. Sial ya masa kecilmu. Ditabrak apa? Pertama ditabrak motor, kedua tuh hampir ditabrak truk. Tapi pingsan, itu tapi udah nempel, udah deket banget. Oh, Lagi beli surabi, nyebrang. Tuh surabi gak? tahu. Nah lagi nyebrang gitu ketabrak. Terus pertama itu emang gak sengaja ketabrak. Yang kedua, ketiga, keempat, kelima, keenamnya itu disengaja. Siapa yang sengaja? Oh. Kalau yang pertama emang gak sengaja ketabrak. Kalau kesananya disengajain. Oh. Karena yang pertama waktu ditabrak itu Dikasih duit. Iya. dikasih duit, dikasih jajanan, dikasih makanan. Ketagihan lah. Bocah ini suka jajan, suka makan. Jadi ya kesananya direncanakan. Bikin skenarionya Iya. begitu, acting. Udah drama drama. dari kecil ya. dari kecil. Tabrakan yang kelima saya itu. Tuh. Kali ini lu mau masuk ya Oh, kayak gini ya. ayo masuk. Oh, Oke. yang kelima Angkot kan? Supir tadi ya. Kayak tadi. Tapi kenapa sampai kepikiran buka celana? Iya, kenapa nggak buka Kan- baju gitu? Buka usaha. Buka gitu. kan buka usaha. orang tua selalu ingetin kalau anak cewek tuh harus jaga itu kan. Ini Kayak anak perempuan kan nggak boleh kayak cowok. Kalau cowok kan boleh pakai celana dalam doang keluar. Iya. Kalau cewek nggak boleh kan. Nah itu kan kayak berarti itu sesuatu yang dilarang. Kan kayak aturan itu ada untuk dilanggar. Nah gitu kalau kecil. Salah pola pikirnya salah. salah. Iyalah salah. Kayak Dia bilang kalau laki-laki keluar bisa buka baju. Kalau perempuan keluar, sekarang saya lihat Papa ya, perempuan keluar tuh pamer-pamer pusar. Iyalah. Laki-laki tidak ada yang bajunya sepotong begini pamer-pamer pusar, tidak ada. Jijik yang ada. Tidak ada. Jijik. Udah gitu joget-joget lagi ya. Joget-joget. Di Ya. TikTok lagi. Aduh. TikTok. Aduh. Apalagi yang menghina kuli itu dulu Bang. Oh iya. Itu yang di Bali ya. Itu yang di Bali. Akhirnya kan boxing tuh sama Loren. Boxing. Iya, mukulnya juga gitu-gitu kan dia. Nah, tadi kan lu mau belajar boxing sama dia, makanya kan gue panggil dia nih. Dia Mau, kan Pak. juara 2 kali nih. 2 kali. ya kan? Di acara Kemayoran kemarin ya. Nah, lu mau belajar
sama Lian tentang boxing kan. Mau. Karir lo nanti kedepannya mau kayak gimana, Lian? Kedepannya mau gimana? Soal fight atau apa? Soal perasaan aku. Iyalah, fight. Kita kan lagi ngomongin boxing, bukan ngomongin yang lain. Iya. Sebenarnya jalanin aja sih. Kalau aku tuh orangnya enggak yang harus gini enggak. Semuanya dijalanin aja asal happy. Dan sekarang lagi suka boxing, lagi seneng fight, jadi ya udah jalanin aja gitu. Iya, jadi dia itu satu camp sama gua di USBC Blok M. Satu camp apa tuh maksudnya? Satu Sasana. Satu Sasana. Jadi Sasana itu apa? aduh. Mending gak usah diajak deh dia kayaknya. Gak usah diajak. Tempat latihan. Oh. Tempat latihan. Training camp. Iya, training camp Ya mau tahu. gaya-gaya aku bahasa lu. Inggris. Suwe. Merendah untuk meninggi nih, ya kan? Betulan tidak tahu. Bener gak tahu, tapi Betulan training tidak camp tahu, suwe. Nah, terus lu kan udah menang 2 kali. Kedepannya masa pengen jadi apa? Maksudnya apa lu mau kemarin lu main di mana sih? Kemayoran. Apa lu mau main di HSS apa Bion? Pengen kalau ada lawan, masanya kagak ada yang mau lawan gue. Aja. Sombongnya. Terlalu sebelum ngobrol panjang lebar, haus nggak? Lu minum nggak? Haus ini. Haus. Minum apa? Bebas deh. Kopi lah. Kopi. Kalau Kopi. mau Dingin? kopi itu Kopi dingin. Kopi dingin. Dingin. Oke. Nyai. Nih, ada nih. Nyai Ada di Nyai. sini. Iya, kopi dingin ya, Nyai. kopi apa yang enak? Kopi yang enak ku pikirin kamu selamanya. Kirain dia yang mau gombal saya. Kopi. Wait. Tapi saya penasaran, Pak. Apa tuh? Itu dia mulai karir boxingnya bagaimana? Karir boxing. Iya, mau mulai itu karir. yang tadi gua mau tanya tuh. Bentar ya. Siap. Kopi. Aku pertamanya tuh bukan iklan. boxing, tapi Muay Thai. Oh, Muay Muay Thai. Thai. Muay Thai 2019. Terus habis itu baru boxing baru sebulan, baru belajar sebulan. Baru sebulan. Iya, tapi sebelum-sebelumnya udah belajar boxing, cuman nggak tertarik karena boxing itu membosankan awalnya. Karena dia belajarnya, aku belajar di tempat yang ngajarinnya tuh nggak menyenangkan gitu loh. Oh. Terus aku ketemu Sasana ini USBC yang ngajarinnya tuh enak gitu, diterima gitu sama diri aku. Makanya aku baru belajar sekarang. Sebelum-sebelumnya tuh selalu kapok. Nah aku Muay Thai itu 2019 di Bandung. Gitu. Di Bandung. Iya, Sekarang udah basicnya stay di Muay Thai. Jakarta berarti ya? Iya, sekarang stay di Jakarta. Tapi walaupun di Jakarta aku masih sering balik ke Bandung Oh, tapi buat Muay Thai. apa yang buat Kak Lia ini mau Muay Thai? Apa lihat ombak, tonija atau apa? Tidak, serius bertanya ini. Iya. Kenapa? Iya benar. Kenapa? Kenapa? Karena waktu itu Atau lagi Lita Smackdown? karena waktu itu lagi patah hati kan. Oh, Terus kayak ada satu cegil yang kayak ngajakin ribut gitu. cegil. Iya, terus kayak tadinya gue belajar aja lah buat nanti kalau berantem sama dia jadi jago lah. Oh. Biar bisa sekali pukul mati lah dia gitu. Niat ya. Oke. Terus ya udah akhirnya kesini sini seru juga ya, nemu tuh serunya Nemu serunya. latihan. Ya udah latihan akhirnya selama 4 tahun, tapi emang gak minat jadi atlet, gak minat pro nggak minat juga. jadi Jadi Tadinya. cuman sekarang mau minat jadi atlet? Apa Iya. seleb fight aja? Seleb fight aja. Seleb fight aja. Bertanding di boxing atau di Muay Thai sebelumnya? Pengen dua-duanya juga kan bisa. Enggak, sebelumnya. Mah? Kan kemarin 2 kali itu di boxing. Pertandingan yang pertama kickboxing, yang kedua boxing. Oke. Karena kalau Muay Thai celebrity fight tuh gak ada yang Muay Thai. Maksudnya aku nggak nemu lawan yang bisa Muay Thai. Berarti baru naik ke ring itu 2 kali nih. Iya, Dua-duanya menang. dua-duanya menang. Keren. Keren kan? Keren. Jadi dia udah punya 2 Dua belt, sabuk. 2 sabuk. 2 sabuk. Jadi lu hati-hati kalau lu deketin dia, lu sakitin sekarang. Tidak ada yang mau deket. Minimal tidak ada. elbow. Ya, jangan Nih. gitu dong. Tidak ada. Tadi Jangan masuk gitu mulu ya dong. kan. Tidak ada. Terus
udah menang 2 kali, plan lu ke depan mau call out siapa? Mau call tahu ini gak sih? Siapa? Yang kemarin trending 1 di Twitter. Siapa? Aziza. Aziza. Kenal Si nggak Aziza? Nyaran itu loh. Oh, Aziza, Anissa Aziza. Istrinya Raditya Dika. Bukan. Bukan. Keren itu. Aziza. Oh ya, tahu. Aziza apa Azize? Aziza ya? Zize. Oh lu mau call out dia? Iya, gue mau call out Zize. Kenapa? Iya. Seru aja kayaknya. Seru ya? Seru aja, soalnya Saya dia. dukung sih. Aziza tuh lo di call out nih sama Lian Zef. Berani nggak lo? Coba lo kalau nih Aziza nih kamera lo tuh. Kalau Aziza nonton lo mau ngomong apa tuh dia? Lo call outnya coba. Ayolah, mainlah di atas ring, jangan main sama. Tapi di atas ring. Oke. Ayo. Promotor siapa aja ya? Apa? Promotor siapa aja? Promotor siapa aja? Siap. Pokoknya ring di mana aja pokoknya bisa. Gas. Saya siap jadi cowok ronde. Rulesnya apa? Rulesnya boxing aja, dia kan bisanya boxing. Kalau gue kan bisa semuanya, jadi aman. Anjay, Gue ngeri. ikutin lah cara main lo mainnya kayak gimana, gue ikutin. Anjay. Uhuy. Azize. Seru sih ini kalau. Seru nih. Karena lawan dia sebelumnya rada kurang, emang dia di atas angin kemarin tuh. Gue nonton tuh, gue dukung dia nih. Kebetulan selalu melawan orang-orang yang banyak hatersnya. Kita sekarang itu aja dah, kesana aja lah. Anjay. Oh, berarti nyari lawannya tuh yang banyak haters. Curang dia. Jadi gampang dapat support ya. Gampang dapat support. Iya. Nih satu Dalam waktu pertanyaan dekat. terakhir saya nih. Terakhir. Baru. Siapa idola kamu di boxing, Kak? Stem Vertek. Siapa itu? Kamu nggak tahu gimana ya? Di kepala saya cuma Manny Pacquiao, Chris John, Muhammad Oke. Ali. Karena saya lumayan tidak terlalu ini. Iya overall. sih, gue Itu juga. kan laki-laki. Kalau aku idolanya cewek, Stem Vertek. Siapa? Oh, cewek itu. Dia cewek, Stem Vertek, dan aku di fallback sama Stem Vertek. Oh yang orang Wih. Thailand. Yang orang Thailand kan? Orang Thailand kan? Dia sebenarnya Muay Thai. Muay Thai Tapi dia. Iya one champion juga. Hmm. Keren banget dah pokoknya itu Di kembaran banget. fallback, gila gokil. Keren. Itu yang cewek, yang cowok. Kalau cowok buakau lah. Siapa? Buakau. Buakau. Oh, Buakau. Oh, yang Thailand. Iya, Thailand. Tahu saya itu tahu. Siapa? Ada, jago dia. Siapa? Main aman aja deh. Siapa? Ada, musuhnya seimbang sama Rotang. Oh. Ya kan? Iya. Maya. Ya. Mayan lah. Maya, padahal saya ngasal itu. Tapi rada bener ya. Lian, dia tuh mau latihan nih boxing ya kan? Iya, iya. Lu mau latihan boxing. Gimana kalau ntar kita bawa ke camp ya? Ayo, nanti cobain di ini sekali ya. Dia apa? Di jab strike. Apa itu? Jab strike. Ini Ini jab, jab, ini ini strike. strike. Ah, apa? Jab. Jab, Strike. strike. Iya. Ah, ada ilmu nih pulang. Nah, mulai latihan ya. Mulai besok latihan, ya. mulai besok. Nah, ya udah. Guys, sampai ketemu di kesaksian selanjutnya. Mantap.